Le pousseur de beaux sentiments, Georges de Scudéry. Au sortir de son lit, ayant quitté ses gants, décordonné son poil, défait sa bigotère, pinceté son menton et ratissé ses dents, il prend un bon bouillon et va rendre un clistère. Le voilà bien muni, tant dehors que dedans. C'est pour un grand dessein, pour une grande affaire. C'est pour aller pousser de ces beaux sentiments dont les gaux de l'Ureau font un si grand mystère. Il paraît vers le soir, poudré, frisé, lavé, exhalant le jasmin, de canons entravés dont un seul pèse autant que la plus grosse botte. Il va chez quelques dames, où d'un ton de coquet, il lit un bout rimé sur des fins perroquets. Cette dame l'admire, le fat. La sotte.